Yaakopv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh zoux bieiv dorh naaiv jiu-baang nyei mienh oc. Ninh fiev fienx ninh bun taux Tin-Hungh nyei mienh dorh yiem nzaanx oc, dorh zuqc hoic, weic zuqc ninh mbuo zuqc hoic oc. Jiez gorn, jiu-baang jiez gorn hiaangx jienv mingh zuqc hoic liuz, ninh mbuo baeqc fingx mingh nzaanx nzengc oc. Weic zuqc hnangv nor liuz, yiem wuov Gong-Zoh sou da'8 zaang wuov mbuo buatc taux ninh mbuo mingh nzaanx liuz, Yaakopv ninh fiev mv deix fienx mingh, mv daan gorngv fiev bun taux mv deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, mv baac ninh cau fiem taux dongh yiem Pentecost wuov hnoi maaih mienh camv nyei haiz doz daaih liuz, ninh mbuo nzuonx ninh mbuo laangz mingh zuqc hoic ziex nyungc nyei oc. Liuz naaiv ninh fiev naaiv daaih kuinx taux ninh mbuo, gorngv taux ninh mbuo hnangv Baulo ninh fiev yiem wuov E^fe^so Sou da'2 zaang oc. Baulo ninh gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux hnangv haaix nor duqv njoux. Yiem wuov E^fe^so Sou naaic, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo zoux nyei gong. Weic naaic mbuo mv maaih daaih ceng haaix nyungc. Mv baac Yaakopv ninh gorngv oc, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux biux mengh meih nyei sienx fim. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor oc, Yaakopv ninh fiev kuinx sienx Yesu mienh zoux kuv sic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux kuv sic yiem seix zaangc naaic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo ziangh nyei oix zuqc doix-diuc mbuo sienx nyei Ging-Sou. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Fai gorngv doix-diuc siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv gorngv sienx fim oc, mbuo gorngv taux sienx fim wuov joux waac. Duqv njoux nyei mienh naaic ninh mbuo maaih sienx fim. Sienx fim naaic zoux cuotv daaih naaic maaih mbiuv nyei oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux buo norm buoqc zaangc mi'aqv. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv, sortv mbuo maaih sienx fim nyei mienh oc, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Mbuo buatc cing nyei oc, sienx fim oc, yiem zuqc seix nyei ziangh hoc, sienx fim yiem zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc nyei cing nyei hnangv nor. Jiex daaih mbuo yaac hoqc taux gorngv mbuo haiz doz nyei mienh mbuo zuqc ei jienv zoux. Sienx fim zoux gong naaic yiem mbuo zipv Ziouv nyei waac. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic se sienx fim nyei mbiuv. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc mbuo ei jienv zoux, liuz yiem dorng zuangx nyei maengc mbuo ei jienv zoux. Naaiv mbuo haiz doz mbuo ei jienv zoux naaic sienx fim oc. Sienx fim naaic mbuo muangx doz nyei mienh naaic, mbuo mv mangc mienh nyei hmien. Maaih leiz gorngv mbuo maaih sienx fim nyei mienh nor, sienx fim naaic biux mengh mbuo laanh caux laanh hnoi jiu tong. Mbuo mv mangc taux mienh, mv gunv mienh zuqv lui-houx daaih haaix nor fai, mienh ziangh haaix nor fai, mienh jiemc fai, mienh butv zoih fai, haaix setv haaix nzangh mienh fai, haaix fingx mienh fai, haaix nyungc fai oc. Mbuo mv mangc taux naaic. Mv baac mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Mbuo mangc ninh mbuo tong Tin-Hungh m'zing, tong Tin-Hungh waac. Ih hnoi benx da'feix wuov ginc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux, mbuo buatc taux gorngv zoux sic doix-diuc sienx fim. Doix-diuc, zoux sic doix-diuc sienx fim nor, sienx fim naaic mbuo ei jienv zoux. Ei jienv zoux naaic se gorngv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Gorngv eix leiz hnangv nor, liuz nor mbuo longc hietc norm buoqc zaangc borqv jienv mingh taux dieh norm dorngx. Mv baac mbuo hoqc taux naaiv hnangv nor, ih hnoi nyei hoqc dauh oc, zoux sic doix-diuc fai gorngv zoux sic biux mengh sienx fim. Naaiv mbuo nyei waac naaiv Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 yiemc mingh taux 26 yiemc maaih leiz gorngv sienx fim nyei mienh maaih sienx fim nor mbuo ei jienv zoux, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Naaiv hnangv mienh tauv qiex nor, se gorngv mienh mv maaih qiex nor ninh mbuo daic mi'aqv. Sienx fim mv ei jienv zoux yaac daic fih hnangv nyei. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Mv maaih wuov deix nor mbuo mangc jienv guaix fangx linh fai mbuo muangx jienv doz duqv mi'aqv hnangv nor. Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 yiemc mingh taux 26 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun. Naaiv fungc maaih lamh longc? Sienx fim yaac fih hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Mv baac maaih mienh gorngv, ninh gorngv, maaih mienh nor gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih yie zoux nyei sic. Yie dau ninh mbuo, Wuov nyungc bun yie mangc gaax meih hnangv haaix nor maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux, fai gorngv maiv ei jienv zoux haaix nyungc, yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic bun cing yie nyei sienx fim. Mienh haih hnangv nor gorngv nyei, Yie sienx Yesu nyei lorqc, nyei nzuih yie gorngv yie sienx nyei, yie nyiemc nyei lorqc. Mv baac eix leiz naaiv se oc, mbuo zuqc ziangh, oix zuqc zoux doix-diuc mbuo sienx nyei. Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx nyei, gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Maaih camv nyei mbuo buatc mienv nyei sienx fim, mienh nyei sienx fim daaih mbuo mangc longx deix. Mienh hngongx mienh aah, mv nzunc ninh gorngv gauh hniev jiex. Mienh hngongx mienh aah, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Meih mbuo oix biux mengh bun, ninh gorngv, meih mbuo oix yie biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? Mbuo nyei ong-taaix ninh bun nyungc zeiv oc. Mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziec dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. Ninh sienx liuz Tin-Hungh, ninh ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih mbuo buatc nyei fai? Apc^laa^ham nyei sienx fim caux zoux nyei sic gapv jienv. Ninh zoux nyei sic ziouc bun ninh nyei sienx fim dunh yunh nzoih. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh sienx Tin-Hungh liuz, liuz ninh ei jienv Tin-Hungh nyei zoux, gapv zunv oc, mbuo nyei waac gorngv buatc cing-mengh nyei ninh sienx. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx nyei oc, mv baac zoux doix-dekc taux mbuo sienx nyei. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Hnangv naaic meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh mbuo zoux nyei sic, maiv zeiz kungx sienx hnangv. Naaiv mbuo mienh waac mv nangc mengh oc, mv baac da'nyeic daaih porv gauh mengh deix. Wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, fih hnangv nyei, weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh ninh zipv caaiv juoqv nyei Yiutai Mienh yaac bungx ninh mbuo cuotv ganh diuc jauv. Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Mbuo buatc taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux bun mbuo mangc orqc, Tin-Hungh nyei waac mengh deix. Hnangv nor mbuo juangc jienv cuotv qiex daux gaux orqc. Ziouv aah, laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo zuqc sienx ei meih nyei waac, se mv zeiz hungh hec, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo tov Ziouv tipv qaqv, tipv banh zeic bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv za'eix zoux. Tov Ziouv bun yie mbuo zoux ziangh, mv daaih gorngv ziangh hnangv, mv baac zoux caux ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou, doix-diuc dongh yie mbuo sienx nyei, Zaangc Diex. Yiem naaiv Ging-Sou, meih nyei waac mengh mengh nyei gorngv, se gorngv yie mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux se maiv lamh longc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo mv zeiz sienx taux, mv baac yie mbuo zuqc sienx kaux muangx waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo mv daan gorngv yiem sienx yiem nzuih hnangv, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, sienx yiem nzuih mv zeiz, mv baac zuqc sienx ei yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo ziangh nyei maengc caux yie mbuo zoux nyei sic. Kungx Ziouv ganh hnangv haih bun yie mbuo maaih hnyouv, maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh mau mv haih ei oc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh bun yie mbuo nyei hnyouv mau nyei, maaih hnyouv buoqc mbuoqc meih nyei waac, maaih hnyouv buoqc zaangc meih, maaih hnyouv oix hiuv meih, maaih hnyouv oix hnamv meih, maaih hnyouv oix a'hneiv meih, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei normh haiz nyei doz haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, camv nyei yie mbuo haiz nyei, yie mbuo muangx nyei, mv baac se gorngv mv zeiz Singx Lingh dorh njiec daaih yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih zaangh jienv yie mbuo hnyouv, haih zanx jienv, haih dorh daaih longc yie mbuo nyei maengc. Camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo haiz camv gorx. Yaac jangx taux yiem naaiv maaih ziex dauh yie mbuo yiem naaiv haiz duqv 20 lengh hnyangx aqv, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 40, 50 hnyangx aqv. Njaaux taux ninh mbuo haaix nor sienx ei Ziouv, bun ninh mbuo haaix nor nitv fatv Ziouv yiem naaiv ziangh hoc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, bun yie mbuo haih siepv-siepv nyei haiz Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv dorh yie doqc Ziouv nyei waac, bun yie nzuih, bun yie mv pienx yaac mv pien. Zaangc Diex, horpc zuqc gorngv deix bun yie gorngv, horpc zuqc gorngv deix bun yie haih la'kuqv mingh, horpc zuqc gorngv deix bun yie haih jangx jienv gorngv daaih haih mengh nyei, yietc mouh setv dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh haiz nyei mienh oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Fiev Hipv^lu Sou mienh ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Fiev Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mienh mv maaih sienx fim, mienh mv maaih sienx fim mv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv, fai gorngv mv haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc. Ninh gorngv taux gorngv sienx fim se sienx gorngv maaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh biux mengh ninh ganh orqc. Biux mengh ninh ganh. yiem ninh zeix daaih nyei, yiem Yesu Giduc, yiem ninh nyei Ging-Sou. Tin-Hungh hnangv nor biux mengh taux naaiv hnangv nor, sienx fim se sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac biux mengh yiem mbuo ei orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih camv nyei mbuo gorngv taux gorngv mbuo maaih sienx fim fai mbuo sienx fim orqc, oix zuqc sienx Tin-Hungh, oix zuqc sienx daaih ei jienv Tin-Hungh. Meih hnangv naaiv, yie hnangv naaiv hiuv duqv meih sienx, meih hnangv naaiv hiuv duqv yie sienx orqc. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, weic zuqc mbuo ei jienv zoux. Sienx fim, sienx gorngv Tin-Hungh ceix, mv daan hnangv, zingh nyeic bun dongh ei Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux hnangv nor. Yaakopv yaac gorngv taux sienx fim nyei mbiuv. Ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih mbiuv nyei. Mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Naaiv naaic mv zeiz maaih sienx fim naaic, mv maaih haaix dauh haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Ninh gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic zuqc funx benx njien-youh nyei. Naaic fungc haiz orqc, gorngv meih mv maaih sienx fim naaic orqc, oix zuqc maaih sienx fim nyei. Weic mbuo hiuv duqv gorngv kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv orqc, bun mbuo haih maaih njien-youh. Sienx fim naaic zoux gong yiem mbuo haiz liuz doz orqc, mbuo ei jienv zoux. Mv daan gorngv mbuo haiz liuz doz hnangv, Yesu ganh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac ei jienv yie nyei qiex zoux, fai gorngv ei jienv yie mingh, gan jienv yie mingh. Naaiv mbuo buatc taux sienx fim naaic hnangv nor nyei, mbuo muangx duqv haiz Tin-Hungh waac. Nzunc baav naaic mbuo daaih taux naaiv mbuo gorngv, O, mbuo mingh zoux leiz. Weic naaiv yie daaih gorngv camv gorngv mbuo jiu-baang naaic mbuo mv longc orqc, leiz orqc, mv zeiz leiz baaix. Leiz baaix naaic oix mingh mv oix mingh yaac duqv nyei. Mv oix mingh nzauh jienv mienh aapv mbuo mingh, mv mingh nor nzauh jienv mienh hnangv nor gorngv taux hnangv nor mbuo mingh zoux leiz. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, sienx fim, zien sienx fim mbiuv naaic, benx mbuo oix haiz Ziouv nyei waac. Mbuo oix muangx Ziouv nyei waac liuz, yiem biauv mbuo ganh doqc Ziouv nyei waac, mbuo haiz Ziouv nyei waac zanc-zanc. Liuz mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc mbuo muangx doz naaic mbuo haiz Ziouv nyei waac. Weic naaiv orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv, kungx haiz hnangv naaic mv gaux. Mbuo zuqc ei jienv zoux, ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo buatc taux maaih sienx fim naaic biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic baengh fim nyei jauv orqc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mangc mienh. Yiem mbuo lungh ndiev naaic lengc jeiv mbuo nyei deic-bung naaic mbuo buatc weic mienh mangc mienh, liuz maaih ziex nyungc sic. Mbuo buatc taux yietc fingx caux yietc fingx mv horpc, janx-jieqv caux janx-baeqc mv horpc, mbuo m'nqorngv-jieqv caux janx-jieqv mv horpc. Mv gunv haaix nyungc fingx baac mv horpc weic zuqc ninh mbuo mangc mienh nyei hmien. Maaih sienx fim nyei mienh nor, mbuo mv mangc naaic. Mbuo buatc mienh tong taux Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh. Mv gunv haaix nyungc fingx mienh, haaix nyungc setv mienh, maaih longx maaih waaic nyei, mbuo mv haih dorh yietc joux daaih gorngv taux nzengc yietc fingx mienh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo haih mangc tong orqc Tin-Hungh nyei m'zing. Naaiv sienx fim bun mbuo laanh caux laanh hnangv jiu tong orqc. Ih hnoi mbuo oix buatc cing nyei orqc, zien sienx fim orqc, mbuo zoux nyei sic naaic oix zuqc doix-diuc mbuo nyei sienx fim fai Ging-Sou. Yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic zuqc doix-diuc mbuo sienx nyei Ging-Sou. Yiem naaiv Yaagorpc Sou 2 zaang 14 yiemc taux 26 yiemc nor, sienx fim naaic ei jienv zoux, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mbuo ziangh nyei maengc yaac mbuo fih hnangv nyei oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mv doix-diuc Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv meih mv sienx orqc, naaic hnangv nor nyei. Maaih hiuv duqv meih mv sienx Yesu orqc, weic zuqc meih mv ei jienv zoux. Sienx nor meih ei jienv zoux aqv. Hnangv nor orqc, nor buo nyungc mbuo hoqc taux da'yietv nyungc orqc, sienx fim, sienx fim maiv ei jienv zoux se dorngx daic. Ninh gorngv orqc, Yaagorpc ninh gorngv sienx fim naaic mv ei jienv zoux naaic dorngx daic. Mbuo buatc taux ninh gorngv, mbuo duqv buatc cing nyei yiem Yaagorpc mv buonv sou naaiv sienx fim nyei mbiuv. Naaiv mbuo gorngv taux sienx fim nyei mbiuv orqc, Yaagorpc gorngv zien sienx fim naaic oix zuqc biux mengh yiem zoux nyei sic ziangh nyei maengc. Mbuo buatc taux maaih mienh camv gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, mv baac gorngv, O, dauh mienh maaih sienx fim nyei, haiz ninh mbuo gorngv nyei waac orqc. Gorngv nyei waac naaic mv gaux yaac gorngv taux sienx fim. Ninh mbuo zoux nyei sic ziangh nyei maengc. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv Naaiv mienh camv gorngv haih gorngv nyei orqc, gorngv ninh mbuo maaih sienx fim. Mbuo haih gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei naaic mv jienv orqc. Haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux, fungc maaih lamh longc, ninh sienx fim haih njoux ninh fai? Ninh nyei sienx fim maiv haih njoux ninh, weic zuqc ninh mv zeiz ei jienv ninh ziangh orqc, ei jienv ninh gorngv nyei zoux fai ziangh. Maaih naaiv mbuo buatc maaih mienh gorngv duqv longx gorx Tin-Hungh nyei jauv nyei, mv baac corc mbuo hiuv duqv ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo mv ziangh, mv ei, mv ziangh doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Weic naaiv Yaagorpc Sou 2 zaang 14 yiemc, Yaagorpc gorngv naaic, mv zeiz gorngv orqc, mv laanh mienh naaic ninh maaih dongh njoux en nyei sienx fim, mv zeiz orqc. Ninh gorngv ninh ganh maaih, mv zeiz gorngv ninh gengh maaih, mv baac ninh ganh gorngv ninh ganh maaih. Naaiv naaic sic naaic hnangv nor nyei, mienh gorngv ninh mbuo maaih. Mv baac naaic dauh mienh naaic orqc, ninh ganh gorngv hnangv, zien ninh mv maaih, weic zuqc ninh ziangh nyei naaic mv doix-diuc ninh sienx nyei. Zien sienx fim nor oix zuqc maaih zorng-zengx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nyei, oix zuqc maaih zorng-zengx, oix zuqc maaih mbiuv, oix zuqc maaih zoux nyei sic. Naaic hnangv nor oc, goiv yienc nyei maengc, dongh benx siang-yungz jiex daaih nyei maengc, benx yietc nyungc mbiuv fai zorng-zengx weic zuqc ninh mbuo ei jienv zoux. Naaiv zien gorqv Yesu ninh ganh gorngv oc, mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Hnangv naaic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mienh, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi mienh camv oix gorngv, oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Yie dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Matv^taai Sou da'7 zaang 20 mingh taux 23 oc. Yesu ganh gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv naaic yiem wuov hoc dauh naaic ninh gorngv taux gorngv mbuo mangc biouv nor hiuv duqv ndiangx naaic haaix nyungc aqv. Nyungc baav ndiangx cuotv daaih nzueic gorngv mv baac mv maaih biouv oc. Mv baac Yesu gorngv nyei leiz naaic mbuo mangc biouv hiuv duqv ndiangx aqv. Hnangv nor mbuo buatc taux cing nyei, mbuo buatc mienh zoux nyei sic mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx aqv. Naaiv hnangv nor nyei, Yesu njaaux nyei eix leiz naaic kungx nzuih gorngv nyei waac naaic mv gaux. Weic naaiv yie loc gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nor, meih gorngv deix waac, yie gorngv deix waac, gan jienv yie gorngv deix waac, meih nzamc jienv yie gorngv liuz nor, meih sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo mienh laaic duqv gorngv longc nzuih nyiemc liuz duqv mi'aqv. Yesu ganh gorngv nzuih gorngv naaic mv gaux. Zien sienx fim naaic, dongh bun mbuo duqv njoux nyei sienx fim naaic, oix zuqc biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc, dongh Singx Lingh gunv jienv zoux cuotv daaih nyei sic, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Yaakopv dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo hungh hec nyei buatc fangx, nqaengc nyei gorngv taux gorngv oc, naaiv sienx fim nyei mbiuv naaic hnangv nor. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux pou-tong nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex fai gorngv mv maaih lui-houx zuqv, hnaangx donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac, mbuo buatc wuov dauh mienh oc, mbuo gorngv mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqc siouv nyanc biouv, zuqv siouv nyanc biouv. Ninh mv maaih lui-houx zuqv, mv baac mbuo gorngv zuqv siouv nyei. Ninh mv maaih hnaangx nyanc, mbuo gorngv nyanc biouv mingh duqv mi'aqv. Mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv, mv baac mv bun ninh. Naaiv fungc maaih lamh longc. Sienx fim yaac hnangv naaiv nor, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Naaiv hnangv hungh hec gorqv, mbuo buatc taux sienx fim mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Buatc mienh mv maaih lui-houx zuqv juangv daaih, mbuo gorngv, Ov, zuqv siouv nyei, siouv nyei mingh aqv. Naaic maiv lamh longc nyei, maiv lamh longc oc. Buatc mienh hnyouv sie maiv hnaangx nyanc nor gorngv, Ov, beuv nyei mingh aqv, beuv nyei mingh aqv. Hnangv nor gorngv liuz mbuox ninh oc, meih mbuox ninh gorngv, Yie oix meih beuv nyei lorqc, yie oix meih beuv nyei lorqc. Maiv lamh longc nyei, maiv lamh longc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux mbuo mienh fingx naaic gorngv daaih ganh nyungc deix taux mbuo mienh fingx. Mbuo mienh fingx naaic mbuo buatc mienh oc, mbuo gorngv haiz mienh gorngv nyei waac, mbuo gorngv, Ov, yie haiz korv-lienh haic meih. Naaic mv gaux oc. Meih haiz korv-lienh haic mienh nor, meih hnangv nor zoux. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, meih gorngv gengh korv-lienh nor, meih hnangv nor zoux oc. Sorng mienh korv-lienh mienh, meih buatc mienh mbuo zuqc kouv naanc nyei sic, meih hnangv nor zoux, dongh meih haih zoux nyei meih zoux, nor gengh bun cing meih korv-lienh mi'aqv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex daaih mienh gorngv nduov mbuo. Hnoi-hnoi yie buatc maaih mienh oc, mv daan hnangv, maaih ziex nyungc mienh zuqc nduov. Yiem norm deic-bung, yiem norm deic-bung mienh qiemx zuqc naaiv qiemx zuqc wuov, mienh daaih mv hiuv duqv mv zaah longx, nduov zuqc bun ziex nyungc nyei. Yie mv zeiz gorngv taux naaic hnangv nor oc, bun mbuo zuqc nduov. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, mbuo buatc mienh qiemx zuqc nyei, mbuo zaah longx nyei buatc mienh qiemx zuqc nyei, mbuo gengh korv-lienh nyei naaic, mbuo zoux nyungc dongh mbuo haih zoux nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, kungx waac hnangv naaic mv gaux. Yaagorpc Sou da'2 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv, waac maiv haih bun ga'sie beuv aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Kungx waac naaic mv haih bun mbuo duqv siouv. Kungx gorngv waac hnangv naaic mv ei jienv zoux naaic mv haih tengx haaix nyungc. Sienx fim yaac fih hnangv nyei oc, mbuo mv ei jienv zoux naaic tengx mv duqv haaix nyungc mbuo. Weic naaiv Yesu gorngv, mingh tin-dorngh wuov deix naaic dongh ei jienv Zaangc Diex eix zoux wuov deix. Mv zeiz gorngv kungx gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, gorngv yie zoux Ziouv nyei gong, yie douc Ziouv nyei waac, yie zunc mienv cuotv, yie mingh zoux naaiv zoux wuov weic Ziouv nyei, mv zeiz oc. Meih ei fai mv ei? Gorngv waac korv-lienh, mv zoux sic korv-lienh, Naaic mienh hnangv duqv korv-lienh oc. Yie sienx gorngv mbuo haiz jiex camv nyei hnangv nor. Kungx gorngv sienx hnangv oc. Kungx gorngv sienx hnangv mv baac mv ei jienv zoux yaac fih hnangv nyei, benx Janx nyei waac benx kungx-waac nor. Kungx gorngv sienx hnangv mv baac mv ei jienv zoux naaic benx kungx-waac. Kungx-nyiemc, kungx-nyiemc hnangv nyei. Kungx-nyiemc, mbuo mienh waac gorngv kungx-waac kungx-nyiemc hnangv. Mv zeiz zien-zien nyei njoux en nyei sienx fim. Naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, weic naaiv mbuo se hoqc taux sienx fim nyei jauv gengh jienv gorx weic zuqc hnangv nor, maaih camv nyei mbuo gorngv deix waac, mienh gorngv deix waac nyei mv baac mbuo nyei maengc mv ei. Naaiv mbuo nyei fingx naaic camv nyei oc hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Yaakopv ninh dorh i joux waac daaih naaic ninh gorngv, naaiv oc, ninh gorngv ninh nyei sienx fim haih njoux ninh nyei fai? Ninh naaic i joux waac naaiv oc, ninh gorngv, naaiv nyungc maaih lamh longc nyei fai oc? Yiem wuov 14 yiemc taux 16 yiemc wuov naaic ninh naaic i joux waac. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv, ninh nyei sienx fim haih njoux ninh nyei fai? Naaiv nyungc sienx fim haih njoux ninh nyei fai? Fai gorngv ninh zoux naaiv maaih lamh longc nyei fai? Dau nyei naaic maiv haih oc, maiv maaih oc. Se gorngv mv ei jienv zoux kungx nzuih nyiemc hnangv, se maiv lamh longc, mv haih njoux ninh. Weic zuqc oc, maiv maaih njoux nyei, maiv maaih duqv njoux nyei biouv nyei. Mbuo buatc taux mbiuv naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc. Baulo naaic zorqv sou mingh hoic sienx Yesu nyei mienh, zorqv sou mingh zorqv sienx Yesu mienh muonz loh oc, dongh ninh duqv njoux nyei ziangh hoc ninh gorngv, Ziouv aah! Meih oix yie hnangv nor zoux? Ninh nyei hmien daaux nqaang daaih goiv hnyouv guangc zuiz hnangv, ninh hungx jienv mv bung jauv mingh, liuz ninh daaux nqaang daaih mingh mv bung. Zoux zaqc mienh, pienx mienh nyei mienh oc, siou nzou mienh oc. Mbuo buatc taux ninh youh jienv ndiangx, Yesu gorngv, Ih hnoi yie mingh meih nyei biauv, mingh taux ninh nyei biauv haiz kuv fienx sienx Yesu daaih, gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Yie pienx mienh nyei mienh, yie jaauv sung nzengc, mv daan hnangv, yie zorqv nyei nyaanh bun mienh jiemc mienh caux jienv. Goiv yienc nyei maengc oc, mbuo buatc taux dauh dauh mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zien sienx Yesu mienh mbuo buatc oc, hnangv siou nzou mienh Matv^taai oc, ninh siou nzou mienh gengh benx longx nyei gong. Mv baac Yesu gorngv heuc gan yie maah, guangc jienv nyaanh yiem wuov dieh. Eix leiz naaic hnangv nor, nyaanh yietc zungv lorngx jienv wuov dieh, jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh goiv yienc nyei maengc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc dongh zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc. Weic naaiv yiem wuov Baulo ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang zeix daaih nyei aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaic gengh jienv nyei mbuo mangc taux oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, hnangv Yaakopv naaic taux nor, se gorngv ei jienv zoux, kungx nzuih nyiemc hnangv naaic, mv lamh longc, mv haih njoux mbuo. Weic zuqc maiv maaih, weic zuqc mv maaih ziangh nyei biouv. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic, ninh nyei sienx fim mbuo buatc taux Janx-Gikc waac naaic, naaiv nyungc sienx fim, naaiv nyungc sienx fim. Mv zeiz gorngv meih nyei sienx fim lorqc, dongh nyungc sienx fim naaic, dongh nyungc sienx fim, dongh mv ei jienv zoux nyungc sienx fim naaic, haih njoux meih nyei fai mv hnamv daaih? Mv haih oc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei. Naaiv hnangv nor, meih mv haih gorngv meih sienx Yesu mienh lorqc. Maaih deix mienh gorngv, yie sienx Yesu lorqc, mv baac yie zoux nyei, yie ziangh nyei naaic doix-dekc Yesu nyei waac naaic, gengh doix-dekc gorngv Ging-Sou nyei waac nyei. Weic naaiv setv mueiz Yesu se gorngv mienh camv nyei oix gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie leih nqoi, yie mv hiuv duqv. Weic zuqc maaih camv gorngv ninh mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, mv maaih goiv yienc nyei maengc, benx mbiuv oc, yiem ninh mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, sienx fim mv ei jienv zoux, se mv haih bungx hnyouv, fai gorngv mbuo mienh waac gorngv mv maaih hieh soux. Janx nyei waac gorngv mv maaih credibility. Gorngv sienx fim naaic mbuo mv ei jienv zoux naaic, mbuo mv maaih, naaic mv maaih hieh soux oc. Yaakopv ninh gorngv sienx fim mv ei jienv zoux naaic, dorngx daic mi'aqv. Mv maaih credibility oc. Ninh borqv jienv gorngv oc, mbuo buatc taux sienx fim naaic mv ei jienv zoux naaic, mienh mv haih bungx hnyouv meih nyei sienx fim. Mbuo hnangv naaiv mingh mbuox mienh sienx Yesu, mbuo ganh gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mbuo zungv mv ei Yesu, mv baac mbuox mienh sienx Yesu, ei Yesu. Naaiv naaic mv haih oc, mv maaih credibility nyei. Mbuo mv haih mbuox mienh sienx Yesu, ei Yesu. Mbuo ganh gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo yaac mv ei Yesu. Mbuo mv haih mienh gorngv mbuox mienh gorngv sienx Ging-Sou, mbuo sienx Ging-Sou, mv baac mbuo mv ei Ging-Sou. Naaic mv haih oc, mbuo mv maaih credibility. Ninh hnangv nor gorngv oc. Maaih mienh gorngv, maaih mienh hnangv nor gorngv oc. Ih jaax naaiv maaih camv gorngv daaih hnangv yaac, maaih mienh oix gorngv, meih maaih sienx fim, yie maaih zoux nyei sic. Naaiv mbuo haiz jiex hnangv, meih mienh oix sienx hnangv nor, baac ninh mbuo hnangv nor sienx daaih ninh mbuo ganh sienx. Ninh mbuo sienx nyei naaic, ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo sienx mi'aqv oc. M'dauh mienh sienx Yesu nyei, sienx nyei lorqc. Mienh dorh ninh gorngv liuz deix waac ninh sienx mi'aqv. Maaih deix mienh ziouc gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei hoc. Wuov nyungc bun yie mangc gaax, meih hnangv haaix nor maaih sienx fim yaac mv ei jienv meih zoux nyungc. Yaakopv gorngv, hnangv nor bun yie mangc gaax sienx fim. Meih gorngv maaih sienx fim yaac mv ei jienv zoux, naaic haaix nyungc sienx fim? Yie ziouc bun yie mangc, ninh gorngv, yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic bun cing nyei sienx fim. Naaiv mbuo buatc oc, maaih sienx fim naaic mbuo buatc taux, ninh gorngv maaih sienx fim, mbuo gorngv mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Longx aqv oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, longx aqv. Mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mienv gamh nziex, mienv sin zinx jienv, mienv hiuv duqv ninh mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Yiem Yaakopv Sou da'2 zaang 18 mingh taux 19 ninh gorngv, maaih mienh gorngv, haaix dauh gorngv aac? Dongh gorngv nyungc nyei mienh oc. Ih jaax ninh mbuo gorngv oc, mv laanh mienh naaiv maaih gorx sienx fim. Mv laanh mienh gorngv maaih sienx fim nyei camv oc. Lengc jeiv yiem jaa-sic naaic hnangv nor. Yiem jaa-sic naaic yie buatc camv nyei oc. Ninh gorngv dauh mienh maaih sienx fim nor, ninh mv zaah longx. Haaix dauh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv dauh mienh naaic gorngv waac haih gorngv duqv longx gorx, haaix jangx gan longx Tin-Hungh nyei nor. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo maengc mv zeiz, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic doix-dekc dongh ninh mbuo gorngv nyei sic. Ninh mbuo zoux sic naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Mv baac yiem wuov mbuo haiz gorngv daaih haaix jangx maaih sienx fim gorx nor. Haaix dauh mienh gorngv naaic? Ninh gorngv maaih mienh gorngv, Yaakopv gorngv nyei eix leiz naaic sienx fim ei jienv zoux. Mv ei jienv zoux naaic, mv maaih sienx fim. Ei Tin-Hungh nyei waac naaic sienx fim, mv ei naaic hnangv nor, zien sienx fim naaic oix zuqc zoux yiem kuv sic. Mbuo buatc taux da'2 Bide Sou da'1 zaang da'5 yiemc daaih da'7 yiemc naaiv hnangv nor, ninh gorngv heuc sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc longc hnyouv bun, ninh gorngv longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Ninh gorngv hnangv nor, sienx fim naaic hnangv nor, mbuo zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Naaiv ninh gorngv bun mbuo mangc taux oc. Bun mbuo mangc buatc cing nyei. Gorngv taux gorngv sienx fim oc, mv zeiz gorngv mbuo gorngv hnangv. Mbuo buatc haiz jaa wuov joux waac mbu'ziex nzunc. Jaa. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv jaa maaih sienx fim. Sienx fim naaic hnangv nor, jaa zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa oix zuqc gunv duqv ganh, jaa oix zuqc maaih noic diev duqv dongh mbuo buangh nyei kouv naanc. Mbuo buangh kouv naanc jaa zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo gan longx Tin-Hungh mienh jaa zuqc hnamv sienx Yesu nyei mienh. Hnamv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnamv zuangx mienh. Hnangv nor mbuo mv mangc mienh hmien oc, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh. Maaih deix mienh gorngv, O, sic cuotv yiem Indie deic-bung, yietc hnoi daic ziex cin, buov yiem ndau jauv, buov jienv ndui-ndui nyei ndiangx, zungv buov gorngv maiv ndiangx aqv. Ih zanc yietc hnoi 400 lengh cin mienh butv baengc, ziex cin mienh daic buov jienv hnangv nor. Ninh mbuo buatc cuotv daaih ziux fangx-nangh mv baac mv nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, mv hnyouv mun taux, mv nzauh taux, mv korv-lienh taux. Weic zuqc naaic ninh mbuo yiem go gorx, ninh mbuo zaangc zienh mienh, ninh mbuo hoic sienx Yesu mienh nyei dorngx. Zorqv mbuo mangc taux mbuo ganh nyei m'zing nor, mbuo hnangv nor oc. Yiem go gorx mv haih zuqc taux mbuo lorqc. Mv baac ndongc haaix go mv baac zaih dangh nziouv zanc haih taux fatv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv lungh ndiev nor, yietc gouv i gouv nyei ndie naaic zoux daaih naaic, yiem Indie deic-bung zoux daaih. Mbuo nyanc nyei ndie oc, se gorngv baengc hnangv nor mingh jienv mingh nor, dieh hnoi nor mbuo mv maaih ndie nyanc maaih. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic hoic zuqc mbuo nyei. Cuotv daaih yiem ninh deic-bung hoic zuqc nyei, weic zuqc lungh ndiev naaic faix nyei. Hnangv loz-hnoi mbuo mienh gorngv nor, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac buatc mba'hnoi daaih buatc fih hnangv nyei oc. Yiem haaix ndau daaih buatc norm mba'hnoi nyei nor, nyei maaih leiz gorngv lungh naaic faix nyei, mv gunv yiem go hnangv. Yie gorngv eix leiz nor, mbuo buatc hnangv nor naaiv, hiuv duqv ninh mbuo zaangc zienh. Mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh gorx. Yiem wuov deic-bung oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo, mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo lorz qangx hoic mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv dongh hnoi maaih wuon-baengc daaih, ninh mbuo mv maaih qangx hoic sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh corc maaih qangx koi gaengh, koi hnyouv daaih zipv dongh mienh kouv naanc nyei mienh, biux mengh taux kuv fienx. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei, maaih qangx hnamv zuangx gorx-youz mienh. Mbuo hnangv nor haih biux mengh sienx fim yiem mbuo zoux cuotv daaih nyei sic. Mbuo zoux cuotv daaih nyei sic naaic bun mbuo taux mbuo nyei sienx fim oc. Mienh mangc mv buatc meih sienx fim, mv baac meih zoux cuotv daaih sic, meih maaih kouv naanc oc, meih zoux cuotv daaih nyei sic buatc sienx fim. Meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, naaic meih buatc sienx fim. Mienh hnangv nor haih buatc taux mbuo nyei sienx fim orqc? Yiem mbuo zoux cuotv daaih nyei sic, gorngv cuotv daaih nyei sic, yiem mbuo ziangh nyei maengc. Mbuo zoux cuotv nyei sic camv nyei bieqc mengh taux mbuo sienx fim orqc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc ziex nyungc. Hnangv yie gorngv mbuox nor, mbuo naaic buangh zuqc ziex nyungc. 90 gouv naaic mbuo dau nyei, 10 gouv naaic mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv haaix nyungc sic baac mbuo buangh zuqc naaic, mbuo dau nyei gauh jienv jiex dongh mbuo buangh nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, oix zuqc mv mangc duqv buatc hnangv yie gorngv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei sienx fim orqc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaiv, oix zuqc maaih mangc duqv buatc nyei sienx fim, fai gorngv zoux cuotv nyei sic biux mengh taux meih sienx fim orqc. Sienx fim mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac naaic nyei sienx fim, mv zeiz, oix zuqc zoux cuotv daaih sic. Sienx fim mv ei jienv zoux se benx mienv nyei sienx fim. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, Yaagorpc ninh gorngv aqv. Mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim nyei, longx aqv. Mienv naaic sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo sienx nor, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux naaic benx mienv nyei sienx fim. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo buatc mienv zieqv duqv Tin-Hungh, mienv zieqv duqv Yesu, mienv buatc orqc, mienv buatc Yesu nor, mienv gamh nziex nyei. Mbuo buatc Matv^tai Sou 8 zaang 29 yiemc, Maako Sou 1 zaang 23, 24 yiemc, Maako Sou 5 zaang 7 yiemc, Lugaa Sou 4 zaang 34 yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, Gong-Zoh Sou 9 zaang 5 yiemc. Mienv buatc Yesu, mienv zieqv duqv Yesu haaix dauh nyei. Mienv zungv gorngv orqc, Yesu yie hiuv nyei. Mienv mbuox deix, Baulo yie hiuv nyei. Muonz deix siec muoz-dorn haaix dauh, ninh gorngv ninh mbuo zunc mienv, mienv hnangv naaiv gorngv ninh mbuo. Liemh mienv yaac maaih, ninh gorngv mienv yaac ninh mbuo sienx maaih Tin-Hungh nyei. Mienv naaic sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei weic zuqc mienv hiuv duqv. Mbuo buatc taux, mv baac benx daic nyei sienx fim, mv zeiz nangh nyei sienx fim. Maaih la'gorngv mienv zieqv duqv, mienv hiuv duqv gamh nziex nyei, mv baac mienv ei, mienv mv muangx waac. Fin-mienh ndortv wuov deix naaic weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac. Mienv nyei hungh oc, weic zuqc ninh ginv mv muangx waac doix-dekc Tin-Hungh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic oc, se gorngv mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei, mienh gorngv Ging-Sou mbuox mbuo jauv nyei, mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mienv nyei sienx fim naaic hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex taux daic nyei jauv, sin zinx jienv yiem dongh mbuo daic mbuo buangh Tin-Hungh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daic naaic, dongh mbuo duqv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, benx njien-youh orn-lorqc nyei. So mbuo mv zuqc gamh nziex taux. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Kungx nzuih gorngv sienx mv baac maiv ei jienv zoux naaic mv lamh longc oc. Mv zeiz bungx, hnangv yie gorngv, mv zeiz bungx hnyouv nyei sienx fim, mv baac benx daic nyei sienx fim. Naaiv mbuo mienv gamh nziex sin zinx nzengc naaic ninh gorngv oc. Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz gamh nziex sin zinx mbuo doic nyungc. Gamh nziex jaax mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc nyungc, mv zeiz dongh nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gamh nziex benx taaih nyungc gamh nziex. Mbuo hiuv duqv nyei saah? Naaiv daaih gamh nziex hnangv nor, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc oc, nor mbuo gamh nziex hungh jaa wuonx mbuo fai, gamh nziex mienh hoic mbuo fai, nyungc naaic gamh nyungc gamh nziex, nyungc gamh nziex maiv doic nyei gamh nziex. Zorqv meih maaih nyungc gamh nziex naaic bueix mv njormh oc. Maaih dauh mienh yie mangc norm wuov, yie mangc norm wuov heuc fangx naangh nor, zoux nangx daaih oc, zoux fangx naangh. Mv dauh mienh jiemc mienh, mienh jiemc mienh oc, ninh tengx butv-zoih mienh zoux gong. Liuz wuov zanc hnoi ninh i dauh nyei auv yietc jauv maaih gu'nguaaz. Mv baac liuz ninh nyei gu'nguaaz oc, liuz ninh dorh gu'nguaaz daaih tiuv. Yungz daaih liuz ninh yiem jienv ninh dorh deix gu'nguaaz daaih tiuv naaiv, ninh zoux benx nangx hnangv oc, zoux benx fangx naangh hnangv oc. Tiuv daaih. Dorh deix gu'nguaaz tiuv daaih oc, liuz ninh nzorng gorx ninh gu'nguaaz, jiemc wuov dauh nzorng gorx ninh gu'nguaaz, weic zuqc ninh zorqv butv-zoih mienh gu'nguaaz daaih liuz ninh nyei gu'nguaaz ih zanc naaiv duqv yiem duqv butv-zoih dorngx, njien-youh dorngx aqv. Hnangv nor nyei liuz ninh nzorng gorx ninh hopv daaih, ninh tiuv daaih wuov dauh. Mv baac setv mueiz ninh gorngv hnoi-hnoi oc, hnoi-hnoi ninh gamh nziex jienv, yiem ninh nyei maengc gamh nziex jienv mienh haih hiuv duqv dingc, mienh haih lorz duqv cuotv daaih gorngv ninh hnangv nor zoux, ninh gamh nziex gorx, ninh gorngv ziex hnyangx nyei. Taux setv mueiz ninh aengx dorh tiuv nzuonx mi'aqv oc. Mv baac ninh gamh nziex gorx ninh nyei diev, ninh nyei kouv naaic, dongh ninh gamh nziex gorx mienh hiuv duqv ninh zoux nyei. Yie mv zeiz gorngv taux dongh nyungc gamh nziex. Yie gorngv taux dongh mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo gamh nziex naaic, mbuo taaih nyei gamh nziex, hnangv mbuo zoux fu'jueiv caux mbuo nyei domh mienh wuov nyungc gamh nziex. Mbuo gamh nziex nyei, mbuo hiuv duqv mbuo domh mienh hnamv mbuo nyei. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nor, mbuo domh mienh yaac haih mborqv njaaux mbuo nyei. Mbuo maaih nyungc gamh nziex, maaih nyungc taaih, mbuo taaih mbuo oix zoux horpc domh mienh. Yie hiuv duqv gorngv mbuo hnangv mbuo domh mienh, mbuo domh mienh mbuo oix mbuo fu'jueiv duqv longx. Mbuo mienh hnangv nor mbuo gorngv naaic. Mv baac mbuo domh mienh mbuo zuqc hiuv duqv fu'jueiv yaac oix bun domh mienh duqv longx fih hnangv nyei. Hnangv nor, fu'jueiv caux domh mienh maaih nyungc taaih naaiv oc, ninh mbuo gamh nziex naaiv benx dongh longx nyei gamh nziex hnangv mbuo caux Tin-Hungh maaih nyungc gamh nziex nor. Mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo. Mv baac mbuo gamh nziex ninh weic zuqc ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo maaih dongh nyungc gamh nziex oc, mv zeiz gorngv dongh wuov hnangv mienv nyungc gamh nziex. Mienv nyungc gamh nziex naaic ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Naaic ninh gamh nziex jienv yiem sin zinx jienv taux ziangh hoc. Weic naaiv oc, mienv buangh zuqc Yesu, mienv hnangv nor gorngv, Mv gaengh taux ziangh hoc niaa. Mv gaengh taux ziangh hoc niaa, meih daaih hnangv nor bun yie mbuo mingh zuqc dingc aqv. Hnangv nor mv dungx gaengh bun yie mbuo zuqc dingc, bun yie mbuo tiux bieqc dungz mingh. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yesu buangh zuqc mienv, mienv hnangv nor gorngv wuov oc, liuz Yesu zunc ninh mbuo bieqc mienv tiux ndortv, dungz tiux ndortv nzengc wuov mbaengx wuov. Weic zuqc mienv hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo gamh nziex sin zinx jienv. Gorngv nyei eix leiz naaiv hnangv nor, kungx nzuih gorngv hnangv ei jienv zoux naaic, gengh maiv lamh longc. Maaih ziex hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo sienx fim nor, mbuo zuqc bungx hnyouv. Naaiv yie mv baac haaix nyungc ngaengc jiex nyei dorn, yie jangx zuqc wuov zanc nyei dorn faix wuov, ih zanc ninh hlo daaih, mv baac yie jangx zuqc wuov zanc nyei dorn faix yie ndau maaih tei nyei oc. Yie heuc ninh nyorng jienv faaux liuz, yie gorngv biu njiec fai haac, ga'sie mbuo a'hneiv gorngv mbuo maaih dorn naaic mbuo heuc ninh biu njiec maah oc. Nor mbuo buatc maaih deix fu'jueiv naaic ninh mv gamh nziex oc, ninh mbuo biu njiec mi'aqv, weic zuqc naaic ninh mbuo die oc. Weic zuqc haaix nyungc ninh faix coc naaic, yie zorqv ninh zoi faaux, zoi faaux, biu faaux, yie gorngv ba'litv citc, ba'litv citc naaic, yie hnangv nor bouh jienv ninh oc. Yie hnangv nor zoi faaux ninh, zoi faaux ninh, zipv ninh, jiez gorn ninh maiv doic gorn ninh nyau jienv yie buoz, yie zoi nzunc faaux ninh nyau jienv yie buoz, ninh daaih mv haih faaux oc. Mv baac yie zoi faaux yie zipv ninh, zoi faaux yie zipv ninh, zoux gorx yie zipv duqv camv nzunc daaih oc, ninh mv gamh nziex mi'aqv. Yie guaengx faaux ninh a'hneiv gorx, haetc mv haetc nyei jatv njien-youh gorx. Naaic ninh faaux ndau tei mingh oc, liuz yie hlang deix, yie gorngv, Ei, biu njiec, biu njiec, dorh biu njiec, yie zipv meih. Meih hiuv duqv hnangv naaiv zoux, ninh gorngv, O, die, yie maiv doic lorqc, yie maiv doic lorqc, dangh meih bungx yie ndortv. Ninh mv hnamv taux oc, ninh biu njiec, ninh hiuv duqv gorngv ninh die zipv ninh. Ninh bungx hnyouv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, sienx fim yaac hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo bungx hnyouv ninh hnangv nor zoux, zoux liuz, mbuo buatc mv nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic buatc ninh tengx liuz mbuo, dieh nzunc mbuo buatc ninh hnangv nor tengx, yietc kangv jiex kangv jiex kangv mbuo buatc lorqc, benx mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei experience, mbuo bungx hnyouv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux nyei sic. Ih jaax maaih mienh sienx taux Tin-Hungh camv gorqv. Yiem mbuo deic-bung yiem naaiv lungh ndiev naaiv mienh sienx taux Tin-Hungh nyei hnangv mienv nor, sienx taux Tin-Hungh nyei. Mv baac mv zeiz sienx kaux muangx waac wuov. Heuc sienx Yesu mienh sienx kaux muangx waac. Mbuo gorngv naaic sienx Yesu mienh naaic hnangv naaiv aqc haic, gorngv duqv naaic mv haih sienx Yesu lorqc, mv oix sienx weic zuqc oix zuqc sienx kaux muangx waac. Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv sienx Yesu mienh zuqc benx sienx kaux muangx waac nyei mienh. Mbuo baaux Yesu mbuo gorngv sienx kaux muangx waac. Mv zeiz sienx taux Tin-Hungh. Sienx yiem nzuih mv baac mv njiec taux hnyouv nyei mienh, sienx hnangv naaic hnangv nor oc. Ziangh nyei maengc caux zoux nyei sic naaic mv yienc, mv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Kungx hnangv mienv nor zieqv duqv gamh nziex nyei sienx taux nyei oc. Mbuo buatc maaih deix mienh sienx Yesu mienh gamh nziex gorngv Tin-Hungh, horpc zuqc gamh nziex dorh benx taaih nyei oc. Mv baac gamh nziex maiv doic, O, yie haiz mv haih caux Tin-Hungh gorngv waac, maiv ganh caux. Se gorngv Tin-Hungh zoux meih zaangc Diex, meih fungc haih caux ninh gorngv waac? Yie mv haih caux nyei die gorngv waac. Meih maiv doic oc, meih zoux dorngc meih die mi'aqv oc. Meih daaih hiuv duqv zuqc dingc gaax, meih maiv doic caux meih die gorngv oc. Mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv hiuv nyei faix coc naaic. Corc mbuo buatc mbuo fu'jueiv buangh zuqc mbuo, buatc ninh mbuo ganh nyungc nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo daaih zoux nyungc dorngc aqv. Mv baac corc ninh mbuo mv zoux dorngc nor, buatc ninh mbuo a'hneiv gorngv buatc mbuo. Corc mbuo zoux dorngc mbuo haiz gamh nziex gorngv mv oix buatc mbuo nyei zaangc Diex. Mv baac corc mbuo mv zoux dorngc mbuo a'hneiv gorngv buatc ninh. Ging-Sou maaih buangv nzengc oc. Daauh doix mienh mv zoux dorngc nyei ziangh hoc hnoi-hnoi caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Zoux dorngc liuz hnangv, mbingx mingh. Mbuo buatc taux oc. Naaiv mengh nyei nyuoqc, naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc sienx dongh ziangh nyei nyungc sienx fim, sienx ei, sienx kaux muangx waac nyungc sienx fim, mv zeiz sienx taux hnangv mienv nor. Da'faam nyungc oc, sienx fim mv ei jienv zoux se mv lamh longc oc. Mv daan hnangv, mbuo nyei waac gorngv oc, gengh mv maaih aax hieh soux, janx nyei waac gorngv useless. Useless oc. Naaiv mbuo buatc taux Yaagorpc ninh gorngv oc, mv daan ninh gorngv, mienh hngongx mienh aah, mv zuqc gauh hniev jiex oc. A'jang ninh gorngv, mbuo sienx oc, mv ei jienv zoux maiv lamh longc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv meih buatc mienh hnyouv sie, meih gorngv beuv aqv, naaic maiv lamh longc. Buatc mienh juangv gorngv siouv aqv, maiv lamh longc. Mv zuqc ninh gorngv njiec daaih hniev gorngv, ninh gorngv, mienh hngongx mienh aah. Mbuo mienh naaiv maiv maaih haaix dauh oix gorngv oc. Sorng mbuo domh mienh gorngv mbuo, mbuo yaac mbuoqc mv duqv. Maaih deix domh mienh gorngv liuz ninh mbuo fu'jueiv naaiv yietc seix maaih naanx yiem ninh mbuo maengc oc, gorngv mienh hngongx mienh nor. Mv baac Yaagorpc ninh gorngv, mienh hngongx mienh aah, maaih haaix nyungc eix leiz oc? Naaiv hnangv yie gorngv nor, kungx sienx hnangv, mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Nduov ganh nyei, ninh gorngv eix leiz naaiv, meih mbuo oix zuqc biux mengh. Yie zuqc hnangv nor porv bun meih mbuo. Ninh gorngv, meih mbuo oix yie biux mengh bun mbuo fai orqc? Zien-zien naaiv yiem Yaagorpc Sou 2 zaang 20 naaiv dau nyei waac aac, o, gaux aqv, gaux aqv, mv zuqc porv orqc, gaux aqv. Dau waac hnangv, weic zuqc Yaagorpc gorngv duqv ndongc naaiv mengh a'jang deix waac-meiv, waac-fangx, ziex nyungc waac-fangx bun taux gorngv sienx fim nyei eix leiz mv ei jienv zoux naaiv maiv lamh longc. Hnangv mienh hnangv nor, mv sienx, hnangv mienh daic mv maaih qiex nor, hnangv mienh maiv lui-houx zuqv, meih mv bun lui-houx zuqv orqc, mv baac meih gorngv siouv aqv, mienh maiv hnaangx nyanc meih gorngv beu aqv, naaic gengh mv zeiz jauv orqc, naaic mv haih tengx duqv nyungc. Sienx fim mv ei jienv zoux naaic gengh mv tengx duqv nyungc, mv zuqc porv, mv zuqc porv aqv. Mv baac ninh gorngv mienh hngongx mienh aah, kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc. Mbuo oix yie gorngv gauh mengh deix ndongc naaiv fai? Porv duqv ndongc naaiv mengh nor, horpc zuqc bieqc hnyouv aqv orqc, hiuv duqv zien leiz aqv. Jiex daaih Yaagorpc ninh gorngv taux gorngv mienv nyei sienx fim, daic nyei sienx fim, sienx fim dongh mv yienc mbuo nyei maengc, sienx fim dongh mv ei jienv zoux nyungc maengc. Mbuo fungc haih heuc mienh, hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic jienv gorngv, mbuo fungc haih heuc mienh. Mbuo mv haih heuc mienh sienx dongh ninh mbuo mangc mv buatc dongh mbuo sienx nyei. Naaiv mbuo bieqc hnyouv nyei, Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc orqc, ninh benx doz. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv buatc taux mbuo nyei sienx fim yiem mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo zoux caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei mv maaih ganh nyungc nor, mbuo fungc haih heuc ninh mbuo daaih sienx dongh mbuo sienx nyei ganh nyungc. Hnangv nor mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv, mbuo caux yie mbuo daaih fih hnangv nyei wuov, hnangv naaic fungc zuqc sienx dongh mbuo sienx nyei. Yie mbuo zoux daaih caux yie mbuo zoux fih hnangv nyei wuov, hnangv naaic zuqc sienx dongh mbuo sienx nyei, hnangv naaic ganh nyungc. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux, mbuo mv haih. Yiem naaiv ninh gorngv gauh hniev jiex, ninh gorngv mienh hngongx mienh. Ninh gorngv mienh hngongx mienh, naaiv nyungc mienh aeqv, mv daan gorngv maaih daic nyei sienx fim, liemh mv maaih sienx fim. Mv baac mv zeiz dongh sienx fim yiem Ziouv hngongx taux lingh wuonh nyei. Hngongx nyei mienh mv zeiz gorngv mv hiuv duqv nyungc. Maaih deix naaic kauv hoqc guai gorngv nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc zien nyei jauv, mv hiuv duqv lingh wuonh nyei eix leiz, mv hiuv duqv jaaix jauv. Naaiv nyungc zeiv oc, yiem naaiv seix zaangc meih ziangh 70 hnyangx, 80 hnyangx, 90 hnyangx, 100 hnyangx, meih longc meih maengc ziangh deix ga'naaiv hnangv oc, mv baac meih mv oix ziangh yietc liuz yietc seix yiem tin-dorngh, gengh benx hngongx nyei jauv. Naaiv gengh benx hngongx nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Yaagorpc ninh dorh i nyungc-nyungc zeiv daaih bun cing mbuo mangc, ninh dorh i nyungc-nyungc zeiv daaih. Njoux en nyei sienx fim se maaih mbiuv yiem goiv yienc nyei maengc. Ninh dorh Apc^laa^ham daaih zoux nyungc zeiv. Apc^laa^ham naaic ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv oc, dorh ninh daaih zoux nyungc zeiv. Gorngv taux gorngv Apc^laa^ham nyei sienx fim nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor, ninh gorngv, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham naaiv ninh fiev bun taux I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Ninh naaic gorngv, ninh haaix nor duqv njoux? Ninh haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Ninh naaic taux ninh mbuo oc, se weic ninh zoux nyei sic. Se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziec-dorngh. Ninh gorngv ziec bun Tin-Hungh. Meih mbuo buatc nyei fai? Apc^laa^ham nyei sienx fim caux zoux nyei sic gapv jienv. Ninh zoux nyei sic ziouc bun ninh nyei sienx fim dunh yunh nzoih. Maaih leiz gorngv ninh sienx, ninh ei jienv zoux, bun cing gorngv ninh sienx. Tin-Hungh gorngv oc, daaih mbuo buatc taux nyei naaiv, ninh gorngv nyei eix leiz naaic mbuo mangc taux hnangv naaic Ging-Sou ninh gorngv cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, weic ninh sienx Tin-Hungh ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mbuo gorngv joux waac naaic, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, yiem ih jaax hnoi naaic hnangv nor. Hnangv naaic meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic maiv zeiz kungx weic sienx hnangv. Mbuo mienh nyei waac yiem Yaagorpc Sou 2 zaang 21 mingh taux 24 naaic, mv nangc mengh baeqc orqc. Weic naaiv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, yie gorngv muonc nyei bun mbuo mangc ninh mbuo chronological oc. Ninh gorngv, jiez gorn ninh gorngv Apc^laa^ham naaic ninh sienx Tin-Hungh, mbuo jangx duqv hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo yiem Tin Deic Douh 12 zaang 15 zaang ninh gorngv, Tin-Hungh heuc ninh cuotv daaih orqc, leih ninh hmuangv doic cuotv mingh. Tin-Hungh heuc ninh nyei, heuc ninh cuotv daaih leih ninh hmuangv doic, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh. Mbuo buatc taux liuz Tin-Hungh gorngv weic meih nyei fu'jueiv fun-faqv orqc, oix maaih buangv nzengc lungh ndiev. Ninh mv maaih fu'jueiv mienh orqc, mv baac Tin-Hungh gorngv meih fun-faqv buangv nzengc lungh ndiev weic meih lungh ndiev mienh oix duqv fuqv orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu orqc, ninh douh zong naaic weic Yesu lungh ndiev mienh duqv njoux. Tin-Hungh nor laengz jienv bun ninh orqc. Mv baac ziex hnyangx jiex mingh ninh mv maaih fu'jueiv orqc. Liuz nqa'haav ninh maaih fu'jueiv daaih orqc, mbuo buatc taux ninh hnamv gorngv ninh dauh dorn. Mv fungc aqv. Zinh ndaangc ninh auv, ninh auv gorngv nouh beiz ei jienv ninh za'eix zoux orqc. Weic naaic daaih weic zuqc ninh mbuo ei jienv ninh mbuo za'eix zoux, ih zanc mbuo buatc orqc, mv deix fingx I^saa^laa^en Mienh, Mbuo buatc taux caux wuov janx-gorngv-beu mienh zanc-zanc mborqv jaax maaih sic, weic zuqc naaic i daaih dongh wuov fingx mienh oc. Mv baac i dauh mienh nyei fu'jueiv. Apc^laa^ham wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc ninh maaih zien fu'jueiv daaih ninh a'hneiv gorngv fungc aqv. Liuz Tin-Hungh gorngv dorh meih fu'jueiv mingh ziec. Ninh hnamv zaaic oc, naaic gengh hnamv zaaic Tin-Hungh gorngv haaix nor heuc ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv, ninh hnamv gorngv dauh dorn oc, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh dauh dorn, ih zanc gorngv dorh mingh ziec bun yie. Ninh mv bieqc hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo zungv mv bieqc hnyouv taux ih zanc oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh zoux. Yangh jienv jauv faaux mbong oc, ninh gorngv ninh dorn gorngv nyiex jienv zaangh mingh. Ninh dorn gorngv, Die aac, mbuo maaih zaangh maaih douz maaih ziex nyungc nyei, mv baac ziec nyei ga'naaiv yiem haaix? Apc^laa^ham gorngv Tin-Hungh ganh liuc leiz. Mingh taux wuov gu'nguaaic oc, zorqv zaangh an jienv, zorqv ninh dorn an jienv. Liuz ninh gorngv ninh hnangv ei jienv Tin-Hungh waac gorngv mbuox ninh zoux nor oc, Tin-Hungh gorngv mv zuqc zoux aqv. Yie buatc meih nyei sienx fim mi'aqv. Wuov saeng-kuv yiem jienv mv maengx wuov oc, Tin-Hungh dorh saeng-kuv daaih zungv bun jienv ninh, zuov jienv ninh aqv oc, buatc ninh nyei sienx fim. Yiem Tin Deic Douh Sou 22 zaang oc, Tin-Hungh heuc ninh ei jienv zoux. Ninh nyei sienx fim oc, mbuo buatc Tin-Hungh heuc ninh cuotv, ninh ei jienv cuotv. Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv ei jienv naaiv zoux. Liuz nqa'haav mbuo buatc oc, ninh hnangv nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc ninh zoux nyei sic biux mengh taux ninh sienx. Maaih ziangh hoc mbuo buatc taux mbuo nyei maengc daaih ndorpc hnangv ninh mbuo nor nyei oc. Baamh mienh maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei, mv baac mbuo zoux nyei sic bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Apc^laa^ham duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic ninh sienx kaux Tin-Hungh. Ninh nyei sienx fim biux mengh yiem ninh zoux nyei sic naaiv hnangv nor nyei. Eix leiz hnangv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv daaih nor, sorng haaix mengh nor, eix leiz mengh naaic hnangv nor, mbuo mv zeiz duqv njoux weic mbuo zoux nyei. Mbuo mv maaih haaix dauh haih duqv njoux weic mbuo zoux nyei. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem E^fe^so Sou oc. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux sic biux gorngv dongh mbuo duqv njoux nyei mienh. Ninh nyei sienx fim biux mengh yiem ninh zoux nyei sic. Mienh buatc ninh nyei sienx fim yiem ninh zoux cuotv nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yaakopv lengc jeiv gorngv taux Laa^hapc wuov dauh sieqv dorn oc, nyei sienx fim zoux nyungc zeiv bun taux mbuo buatc oc. Corc mbuo mangc muonc nor mbuo mangc buatc yiem wuov Yo^su^waa buonv sou, Yo^su^waa 2 zaang 1 yiemc mingh taux 21 yiemc oc. Wuov dauh sieqv dorn naaiv mbuo buatc taux ninh mv gorngv taux ninh zoux sic, maaic sin nyei mienh oc. Ninh maaic sin nyei mienh mv baac ninh haiz taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh haiz taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh buatc Yo^su^waa paaiv deix i dauh mienh mingh zaah deic-bung fai gorngv caaiv juoqv nyei mienh mingh taux ninh mbuo dorngx mingh, bieqc ninh nyei dorngx mingh oc, bieqc ninh biauv mingh. Ninh hiuv duqv gorngv oc, o, Tin-Hungh oix bun yie mbuo nyei laangz Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ninh mbuo zoux waaic haic. Ninh sienx Tin-Hungh zoux nyei gong. Ninh sienx mv deix mienh gorngv taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh gorngv hnangv nor ninh tengx bingx jienv deix mienh, mbuo deix mienh oc, se gorngv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh daaih dingc yie mbuo nyei laangz aqv. Mv baac tov mbuo njoux yie mbuo, tov mbuo guangc yie mbuo zuiz. Eix leiz hnangv nor, bun yie mbuo mv zuqc daic hnangv wuov deix nor nyei. Ninh sienx Tin-Hungh oc, ninh gorngv nyei waac ninh sienx Tin-Hungh. Wuov deix gorngv hnangv nor zoux aqv, zeiz nyei, bingx jienv yie mbuo. Ninh bingx jienv wuov deix, liuz ninh mbuo heuc wuov deix cuotv ganh diuh jauv mingh, mv baac mbuox wuov deix ganh diuh jauv. Mv gorngv taux gorngv ninh gorngv nyei sic, ninh gorngv nyei gorngv-baeqc fai hnangv nor zoux, ninh mv gorngv taux Ging-Sou gorngv taux, gorngv taux nyei eix leiz naaic ninh sienx Tin-Hungh. Ninh sienx ninh biux mengh, ninh gorngv wuov deix gorngv hnangv nor, dieh hnoi yie mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo zuqc maaih diuh hlaang ndoh jienv mbuo biauv, ndoh jienv diuh biauv yie mbuo zieqv duqv haaix dauh yiem mbuo biauv gu'nyuoz wuov deix mv zuqc daic, yiem ga'nyiec wuov deix zuqc daic nzengc. Zorqv mbuo mv bieqc mv norm biauv yiem jienv nor wuov deix daic nzengc. Ninh mbuo gengh yiem jienv gu'nyuoz biauv, yiem jienv gu'nyuoz biauv deix mv zuqc daic. M'dauh sieqv dorn duqv benx Tin-Hungh nyei douh zong. Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo oc. Sienx fim hnangv naaiv oc, ei jienv zoux. Mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc oc. Yaagorpc Sou 2 zaang 25 taux 26 naaic. Hnangv baamh mienh nyei sin ninh gorngv, baamh mienh nyei sin mv maaih qiex naaic, ninh mbuo daic mi'aqv oc. Yie buatc camv nyei mienh tauv nqa'haav laai diemv qiex, nqa'haav laai diemv qiex tauv dangh liuz oc, taux setv mueiz oc, hnangv yie gorngv nor, cuotv seix ziangh hoc naaic yietv yungz daaih nor mbuo buatc taux hnangv nor. Yietv yungz daaih nor mbuo buatc taux hnangv nor, ninh mbuo tauv haaix nyungc qiex, sorqv qiex bieqc gu'nguaaz daaih nyiemv oc gu'nguaaz. Mv baac mbuo buatc ninh daic nor, tauv cuotv, tauv cuotv, tauv nqa'haav laai diemv qiex nzengc mi'aqv. Ninh gorngv oc, sienx fim yaac hnangv naaiv oc, mv ei jienv zoux naaic hnangv daic mi'aqv nor. Sienx fim mv yienc maengc, sienx fim mv yienc juoqc setv, mv yienc fiem-fingx, mv yienc mbuo hnamv nyei jauv, mv yienc mbuo zoux nyei sic, mv yienc mbuo ziangh nyei maengc. Corc mbuo sienx Yesu mienh oc, mv yienc deix oc, mv bun Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yienc mbuo hnangv nor naaic, se maiv lamh longc, dorngx daic mi'aqv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc cing nyei oc, sienx Yesu mienh maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo zaah gaax haaix dauh yiem naaiv Ging-Sou dongh zien sienx Yesu mienh mv maaih goiv yienc nyei maengc? Mv maaih haaix dauh oc. Mienv bieqc wuov dauh mienh oc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo jangx daaih jiex gorngv mbuox mbuo oc, Yesu taux norm koiv-hlen jiex naaiv dauh oc, mv dauh mienh ndoh jienv, mienv ndoh jienv ninh mbuo, ndoh jienv ninh, yiem mbaengx-kuotv hnangv, mienv seix gorx ninh mbuo mv bun bieqc laangz, mv bun yiem laangz. Liuz Yesu zunc mienv cuotv mingh oc, mienv bieqc dungz diuh ndortv mbaengx daic nzengc. Mv dauh mienh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Bun yie gan jienv meih mingh. Yesu gorngv, Mv dungx gan yie daaih. Nzuonx mbuo laangz mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Jangx duqv mienh nzorng gorqv, deix mienh mv bun Yesu bieqc laangz, mbuo jangx duqv saah? Ninh mbuo nyei dungz tiux ndortv nzengc wuov mbaengx mi'aqv, saeng-eix ndortv nzengc aqv. Ninh mbuo zoux jien-Yiutai mienh, ninh mbuo zungv nyanc dungz, mv baac ninh mbuo yungz dungz daaih maaic orqc, zungv dorngc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Mv dauh naaiv zungv mv gaengh bieqc yie mbuo laangz, zungv hnangv nor bun yie mbuo ndortv saeng-eix hnangv nor zoux. Ninh mbuo mv buatc taux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz hnangv nor zoux, ninh mbuo mv mingh norm laangz orqc, Yesu mv mingh norm laangz. Liuz mv mingh norm laangz liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo buatc taux hnangv nor orqc, mv mingh norm laangz mv baac liuz nqa'haav orqc, lauh nyei jiex mingh. Liuz Yesu mingh taux norm laangz mingh orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, norm laangz mienh maaih mienh camv nyei sienx Ziouv. Haaix dauh mbuox ninh mbuo? Dongh mienv bieqc wuov dauh mienh orqc. Nzuonx mingh, haaix dauh cai taux gorngv mienv bieqc ninh? Maiv haaix dauh cai taux. Haaix dauh sienx gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh maengc? Maiv haaix dauh cai taux. Weic zuqc haaix nyungc? Goiv yienc nyei maengc. Mv dauh sieqv dorn orqc, haaix dauh nyei nqox gan nzengc aqv. Yiem wuov laangz mv maaih nqox mienh mv benx mienh gan nzengc aqv. Ih zanc ninh caux jienv dauh nqox nor, dauh hmz dauh aqv, zungv zeiz ninh nqox. Mienh mingh zaangh wuom laaix lungh ndorm nziouv nyei ziouc mingh zaangh. Mv baac mienh nzorng gorx, mienh mangc mv jiex, mangc piex, nyaiv nyei mienh, yuoqv nyei ziangh hoc ninh ganh zuqc mingh, dongh mv maaih mienh mingh zaangh ziouc ninh mingh. Longx nyei mienh orqc, m'diuh jauv naaic zungv maiv haaix dauh mienh mingh. Mangc piex fingx mienh mv yangh mingh. Oix mingh ganh norm laangz jiex diuh jauv wingc go go, mv gunv ndongc haaix go baac zuqc wingc daaih mv mingh taux diuh jauv, mv mingh taux dorngx. Yesu baac baac mingh taux diuh jauv, hungx jienv mingh, Tin-Hungh hiuv duqv nyei orqc. Buatc dauh sieqv dorn orqc, loz-aanx zanc daaih taux. Ninh gorngv, Tov bun deix wuom yie hopv maah. O, mbuo fingx mienh mbuo zungv hnangv naaiv gaax caux yie gorngv waac. Mbuo fingx zungv caux yie mbuo sieqv dorn gorngv waac oc, hnangv naaiv gaax tengx yie tov. Yesu se gorngv, Meih hiuv duqv yie dongh haaix dauh yungz maengc nyei wuom, dongh meih hopv liuz liuz mv nqaatv nor, meih zungv tengx yie tov. Gorngv mingh gorngv daaih orqc, Yesu gorngv, Meih zoux nyei zuiz. Gorngv taux ninh zoux nyei zuiz liuz, gorngv taux gorngv ninh zuqc qiemx zuqc Njoux Ziouv. Liuz ninh zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv liuz orqc, ninh nzuonx mingh laangz mi'aqv, nzuonx mingh hnangv. Naaiv mbuo jangx jienv orqc, ndaangc wuov norm ziangh hoc ninh mingh zaangh wuom ziangh hoc naaic, mienh zungv maiv oix caux ninh yietc jauv mingh, mangc mv jiex ninh. Nzuonx mingh goiv yienc nyei maengc, ninh gorngv, Yie buangh Ziouv, buangh douc waac mienh. Mbuo ganh daaih mangc gaax orqc, ziangh laangz mienh cuotv daaih mangc. Mangc liuz ninh mbuo haiz doz, camv nyei sienx, camv nyei tov Yesu yiem wuov ziex hnoi nyei njaaux taux ninh mbuo doz, norm laangz mienh naaic sienx Tin-Hungh. Weic zuqc dauh sieqv dorn mv gunv ninh zoux nyei haaix nyungc, a'jang norm ziangh hoc zoux haaix nyungc orqc, ninh buangh liuz Yesu ziouc goiv yienc nyei maengc. Yie gorngv nyei naaic dongh mv nyungc sienx fim, dongh yie gorngv nyei naaic hnangv nor orqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv dongh mv nyungc sienx fim naaiv, mbuo zuqc maaih mv nyungc sienx fim naaiv juoqc setv yienc nyei fiem-fingx. Zuqc mv daan hnangv, hnamv nyei jauv yienc nzengc, zoux nyei sic yienc nzengc, weic zuqc hnyouv duqv siang-yungz jiex daaih, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Yaagorpc ninh gorngv taux sienx fim orqc, zien sienx fim yiem Giduc mbuo mangc duqv buatc nyei. Mbuo nyei sienx fim orqc, naaiv yiem mbuo nyei fiem-fingx juoqc setv, yienc mbuo hnamv nyei, yienc mbuo nyei hnamv nyei jauv, zoux nyei sic. Mv deix ga'naaiv naaiv mbuo buatc taux mbuo ganh maiv haih zoux. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo maaih sienx fim. Sienx Tin-Hungh gengh longx gorx. Baulo ninh gorngv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic longx gorx. Baulo ninh gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Yiem naaiv baamh gen mv maaih baengh orn orqc, zoux haaix nyungc? Mv maaih baengh orn weic zuqc mienh mv maaih Yesu. Oix maaih zien baengh orn oix zuqc sienx kaux Yesu, sienx fim yiem Yesu. Yiem Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv sienx liuz orqc, mv maaih baamh gen nyei ga'naaiv hoic mbuo. Maaih deix mienh gorngv, O, hnangv nor maaih sienx fim nor daaih mv maaih baamh gen nyei ga'naaiv hoic meih, mv maaih sic, mv maaih baengc, mv maaih nyungc ziex nyungc, mv zeiz orqc. Daaux nzuonx doix-dekc. Ging-Sou ninh gorngv, nzunc baav sienx liuz Yesu, maaih sienx fim gan longx Tin-Hungh nyei, corc gauh maaih ging-borqc yiem mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, gan longx Tin-Hungh wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Corc yiem mbuo nyei maengc naaiv zoux baav mbuo corc buangh sic gauh camv. Hnangv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc gorngv nor, ih hnoi mbuo zuqc naaic ganh, yie maaih haaix nyungc sienx fim orqc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, yie maaih haaix nyungc sienx fim? Hnangv yie gorngv nor, sienx fim, mbuo maaih mienv wuov nyungc sienx fim fai orqc? Sienx taux nyei, gamh nziex nyei, hiuv duqv nyei, mv ei zoux. Yaakopv gorngv maaih mienv wuov nyungc sienx fim, fai gorngv dongh duqv njoux wuov nyungc sienx fim. Mienv se gorngv maaih tin-dorngh weic zuqc ninh buatc jiex tin-dorngh orqc. Mienv se gorngv maaih Tin-Hungh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh haaix dauh nyei orqc. Mv baac mienv baamz jienv zuiz, mienv doix-dekc, mienv nduov Tin-Hungh mienh oix mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo naaiv mbuo buatc mengh nyei orqc, mv ei jienv zoux. Mienv ei jienv zoux orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yietc nyungc mbiuv duqv maengc. Mienv nyei sienx fim naaic mv ei jienv zoux. Mienv sienx taux Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, mv baac mv ei jienv zoux. Mbuo maaih nyungc nyei fai orqc? Mbuo nzuih mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv hnangv nor, mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Fai gorngv mbuo benx dongh sienx kaux muangx waac nyungc mienh. Sienx kaux muangx waac, mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh, dongh njoux mbuo dauh, mbuo zieqv duqv nyei en. Mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic, mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo zieqv duqv nyei en zingh. M'daaih hnangv mbuo nor, nyei dorn nor ih zanc naaiv ninh gamh nziex yie nor, ninh mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic aqv orqc. Hnangv zinh ndaangc ninh faix nor ninh maiv doic orqc. Zoux haaix nyungc dorngc ninh die haih mborqv ninh nor, ninh nzauh jienv gamh nziex hnangv nor, ninh maiv doic dongh nyungc gamh nziex. Mv baac ih zanc ninh gauh hlo ninh die, gauh henv ninh die, corc ninh gamh nziex nor, mv zeiz gorngv ninh maiv doic, gamh nziex weic zuqc ninh taaih. Oix zuqc hnangv nor orqc. Naaiv dongh nyungc gamh nziex, dongh njoux en nyei sienx fim naaic nor gamh nziex. Mv daan m'nqorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv daan mbuo nyei m'nqorngv-famv hiuv duqv taux Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh dongh ndo jiex nyei dorngx, liuz mbuo nyei maengc zoux cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh. Naaiv dongh nyungc sienx fim dongh Yaakopv gorngv, dongh nyungc sienx fim dongh yie gorngv taux aqv. Mbuo nyei m'nqorngv-famv hiuv duqv, mbuo nyei hnyouv orqc, ei jienv zoux. Mbuo nyei hnyouv hnamv taux ei jienv zoux. Ging-Sou mengh nyei ninh gorngv mbuo duqv njoux se weic Yesu, mv zeiz weic mbuo zoux nyei sic. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux kuv sic. Baulo ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc naaiv bun cing nyei. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv mbuo zornc duqv, bietv duqv, zic duqv duqv, mv zeiz orqc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh bun nyei en, weic Yesu zoux nyei gong. Fih hnangv nyei orqc, duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Hnangv Tidatc Sou 3 zaang 8 ninh gorngv, naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Yie oix meih mbuo hieh yie gorngv naaiv deix sic, weic bun sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh jorm hnyouv zoux kuv sic. Naaiv deix sic se longx nyei yaac weic zuangx mienh maaih lamh longc. Baulo mbuox Tidatc orqc, hatc jiu-baang mienh, hieh hieh mbuox ninh mbuo orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux kuv sic. Mbuo zoux nyei sic biux mengh taux mbuo sienx nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu oix zuqc zoux sic ei jienv Yesu. Mbuo gorngv mbuo sienx Ging-Sou oix zuqc zoux sic ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo maaih haaix nyungc sienx fim orqc? Zien sienx Yesu nyei mienh mbuo buatc cing nyei orqc, maaih haaix nyungc sienx fim? Zien sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx ei, sienx ei Ging-Sou, sienx kaux muangx waac, sienx liuz mbuo zoux kuv sic ei jienv Ging-Sou zoux kuv sic. Mv daan gorngv bun taux sienx Yesu mienh, bun taux zuangx nyei mienh. Mbuo ziangh mbuo zoux nyei naaic mbuo hoic mienh nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zoux nyei sic mbuo ziangh maengc mbuo hoic mienh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor, mbuo hnamv taux mbuo naaic taux benx practical naaiv hnangv nor. Kuv sic naaiv hnangv nor, weic zuqc mbuo ziangh mbuo zoux nyei naaic tengx duqv mienh, bun mienh duqv longx, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Zoux nyei sic doix-diuc fai gorngv zoux nyei sic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh fai doix-diuc taux mbuo nyei sienx fim. Sienx fim yiem Yesu naaic ei jienv Yesu nyei waac zoux. Mv ei naaic maiv lamh longc. Ninh gorngv naaic hnangv nor oc, yie gorngv camv gorx taux naaiv mv baac weic naaiv jienv gorx bun taux mbuo mienh nyei fingx. Mbuo mienh nyei fingx naaic camv nyei. Yie sienx Yesu lorqc, gan jienv gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx mi'aqv. Ninh nor, jiez gorn mbuo hnangv nor gorngv liuz hnangv mingh wuov douc naaic mbuo nyei maengc yietc aav mv ei Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv mbuo sienx Yesu. Mv baac Yaagorpc gorngv naaic mv zeiz hnangv nor. Yaagorpc naaiv mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei oc? Yesu nyei youz. Zinh ndaangc ninh mv sienx Yesu oc. Mbuo hnamv taux juangc biauv mienh nor, mbuo Yesu dunh yunh. Ninh maa gorngv mangc gaax zoux haaix nyungc zuangv Yesu. Zoux haaix nyungc zuangv Yesu oc. Ninh mbuo youz gorx weic zuqc haaix nyungc kungx gorngv zuangv Yesu hnangv oc. Ninh mbuo nzorng gorx ninh mbuo gorngv mbuox Yesu, meih zoux Yesu meih mingh nyei oc, mienh oix laaix qangx daix Yesu, heuc Yesu mingh aqv. Mingh bun mienh mangc gaax meih hnangv nor zoux, bun mienh daix meih nyei. Ninh mbuo oix hnangv nor gorngv oc. Mv baac nqa'haav Yesu daic liuz nangh daaih. Daic liuz nangh daaih oc, ninh zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Zipv Yesu zoux ninh Ziouv, mv zeiz gorngv gorx, mv baac benx Ziouv. Ninh gorngv, Yie Yaagorpc, Tin-Hungh nyei bou. Ninh gorngv taux sienx fim nyei jauv oc. Naaiv ninh hiuv duqv ninh gorngv nyei, zinh ndaangc ninh mv maaih sienx fim oc. Mv baac nqa'haav ninh hiuv duqv Yesu daaih ninh maaih sienx fim, ninh hiuv duqv ninh gorngv nyei. Ninh gorngv taux sienx fim jauv naaic ninh hiuv duqv nyei. Ninh gorngv sienx fim naaic zuqc zoux cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo oc, mv daan gorngv sienx yiem nzuih, mv baac sienx kaux Ziouv muangx waac zoux cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, zoux cuotv daaih yiem mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx, yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo nyei fiem-fingx, yiem mbuo juoqc setv, yiem nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, meih nyei en gengh longx gorx, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv njoux weic meih nyei en. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, yie mbuo mv maaih dauh zic duqv. Yie mbuo yietc zungv zic duqv ndortv deic nyuoqc weic zuqc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc yie mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc domh njoux en, domh en-zingh hlo haic, daaih njoux yie mbuo, baeng yie mbuo cuotv daaih, benx jouh benx jauv bun yie mbuo mingh taux tin-dorngh. Yie mbuo zungv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac bun yie mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih, caux Ziouv horpc hnyouv, duqv Ziouv korv-lienh, duqv Ziouv a'hneiv. Weic meih zoux nyei gong, Zaangc Diex, mv zeiz yie mbuo zoux nyei yietc nyungc. Yie mbuo duqv njoux weic yie mbuo kaux Yesu Giduc zoux nyei gong, mv zeiz kaux yie mbuo zoux nyei sic. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih, bun yie mbuo zoux kuv sic, se gorngv yie mbuo duqv njoux nyei mienh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih zoux kuv sic nyei mienh. Ziouv zeix yie mbuo daaih maaih jiu tong caux Ziouv, maaih jiu tong caux doic. Weic naaiv bun yie mbuo zoux kuv sic. Zaangc Diex, baamh gen maaih ziex nyungc hmuangx jienv mingh, maaih ziex nyungc orqv jienv mingh, maaih ziex nyungc waaic jienv mingh, bun jiu-baang jaa zoux dang njang, jaa hiuv Yesu camv faaux, jaa hnamv Yesu Giduc camv faaux, jaa zoux horpc Yesu Giduc camv faaux. Zaangc Diex, naaiv meih nyei kuinx bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic. Weic naaiv yie mbuo nyunc mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux, weic bun yie mbuo haih zoux dongh yie mbuo sienx nyei. Mangc gaax dongh yie haaix norm dorngx yie mbuo maengc nyei, Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, zengc nyei qiex, zengc nyei qangx, haaix norm dorngx yie mbuo maengc dongh yie mbuo mv bun Ziouv gunv. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo gunv bun meih, mbuoqc meih, nyunc bun meih gunv nzengc yie mbuo nyei maengc, norm-norm dorngx nyei maengc, weic bun yie mbuo benx goiv yienc nyei mienh, goiv yienc nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo nzuonx mingh hnangv Berean jiu-baang nor, dorh mingh zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh mingh zaah daaih corngh liuz nzuonx dorh mingh longc yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.